Odolesque pralalen, mle manglalen hem mangle. Radost hem vencu. Tergjovi nagyar tvrsто gospodari manglalen. Molinava Evodia hem molinava Sintihia te ovelen jek mislako gospodari. Oja molinava hem tut verno amal, pomoži nolен, soske zajedno mancar trudingjepe ko propovedibo Evangelije. Eme Klimentea hem ojavera buti sokirge mancar. Kaskira navatane kolil живот оскоро. Радујнен тумен увек о Господари, палем вакерава радујнен тумен. Тумаре кротки паја те овен пенџарде сај народонги. О Господари тано паше. Ма секирнен тумен баши ништо. Него, ко са преку молитва хем родива, те овен благодарна, хем вакерен англодевело до вас оваляни туменги. Еме девлес кромир, со накела упредер секоја годи, кара кел тумаре срција, ем тумаре мисле ко Христос Исус. Ко крајо пралялен, са сојтано чачикано, сојтано чесно, сојтано праведно, сојтано чисто, сојтано љубезно, сојтано ко шукар гласо. Ако тано не са во шукарипа, ако тани не са ви пофалба, мислен баш од ова. Окова со сиклилен, ем приминген, ем шунген, ем дикленки манде, керен од ова, ем одевеле мирескоро као олтуменцар. Радуј салилум бутко Господари соске, ака на најпосле и ситумен поново грижа баши манге. Англидер тумен иначе грижинген тумен сине, ама на сине тумен прилика. На вакера одва баши онанипа, соске сиклиум те овав задоволно долеа со и симан. Джанава те живинав ем ко нанипа, джанава ем ко бут исиба. Сиклосиум ко са ем ко свашто. Те овав чало ем бокало. Те овав ко буд баро исиба ем ко нанипа. Сашај преко Христос кој деламан сила. Него шукар кирген солленте поможинен комло парипе. А джанена ем туменда Филипјајна дека ко почеток ко проповеди во Евангелие кога гелуманге тари Македонија, нијек црква на поможинја ман нешто те делман или нешто те преминав. Единствено тумен. Тумен би чаген манге ко солун, јек дуи пути баши мли потреба. Најдека родава бакшиши манге. Него родава плоди со умножинела пес, баши тумаро шукари пеем корист. Примингум са, ем исиман са ко изобилством. Пердосиум од кога примингум таро Епафродит со бичаген манги. Шужо е хем угодно мирис, прифатливо, жртва угодно е девлески. А млоде велка исполнил секоја тумари потреба спрема пло барвалипа. Ки слава ко Христос Исус. А слава амаре девлески хем дат ко са овеќе. Амин. Поздравнен секоле вернико ко Христос Исус. Поздравнен на тумен опрајля кој тане манцар. Поздравнен на тумен са осветие, а посебно околатаро е кесарескоро кер. И благодат амаре Господаре скири о Исус Христос те овел тумаре духоја. Амин.